Pamiarsa, nénten méweh saha sida kagelisang pinaka pamidabdab krama ngamargiang kremasi ring krematorium. Nanging manut makatah angga pamargin puniki, kaptiang nénten ngantos ngluputang kawéntenan adat. Ketua Majelis Desa Adat Kecamatan Mengwi, Made Widiada, nlatarang indik ajahan agama Hindu ring Bali sampun madué dasar, inggih punika Kahyangan Tiga, Pura Prajapati miwah Setra. Yéning krama ngamargiang kremasi ring krematorium mangda madué dasar ring pamargin inucap. Silih tunggilnyané majeng krama sané nénten madué banjar adat wiadin désa adat sida ngawigunayang krematorium puniki. Nanging yéning krama désa utawi banjar adat kantun madué adat, sakadi Kahyangan Tiga, Setra, miwah Pura Prajapati, paiketanipun nénten matutang krama punika ngamargiang kremasi ring krematorium. Made Widiada sané sapisanan pinaka Bendesa Adat Penarungan Mengwi ngélingang indik samian dresta adat miwah sastra krama sané sampun séda kamargiang kremasi utawi pangabénan wiadin kadabdabin upacara ring setra krama adat. Made Widiada ngawewehin kremasi ring krematorium kakantenang nénten méwehin, nanging pamargin upacara ngabén ring setra désa adat sampun sepatutnyané mamargi sakadi adat ring suang-suang désa. Pelaksanaan dresta adat dan sastra sudah mengacu berdasarkan pada kepastian dari perjalanan seorang yang meninggal dunia harus dikremasi atau diupacarai atau diaben di setra tempat dia dilahirkan. Beralasan simpel dan efisiensi, sangat efisiensi krematorium. Tetapi bukan berarti perjalanan untuk ngaben tidak bisa disimpelkan. Harapan kami ke depan, bagi mereka yang menjadi tokoh masyarakat, bagi mereka yang menjadi klian adat, bagi mereka yang memikirkan Bali ke depan untuk lebih ajeg dan lebih baik, mestinya kondisi ini bisa kita lebih efisiensikan di banjar masing-masing. Entah bagaimana caranya, mungkin di Indik pangrencana pawangunan krematorium ring wewidangan Badung Utara, duaning madué amongan antuk nglarang, Made Widiada ngélingang samian krama adat Bali mangda sida nglestariang adat Bali. Sampunang budaya, seni miwah adat Bali sané sampun kasub kagentosin manutin panglimbak jaman. Sufia.